Khatkhati Police Station angkang kedamtang Arni phai pho arni kaike ason Khatkhati along ajo porphai nerkep ra achitim malom tovarpi kiri tarlip asai kedeng. Ihum passenger abus along aron re pen kepon cigarette lapen kove kenepdun long. Bangso passenger kepon abus along kiri tarlip asai kedeng ahut kadokave hom 350 cigarette ahom longpondun. Kelongpon a-cigarette ahom along ehom pen sokep an ahom lapen thoila 13 Burmese akove akreng longpondun. Kelongpon thoila 13 akove akreng alin lake lin 510 ra tokbor 400 an bus a-driver adhiki along pensi longpondun. Kelongponlok abus driver lake Bihar State District East Champaran angkang Rajipur PS arlo Kesmi Pakri along amekar Harihar Paswan asopo Gajendar Kumar arta ningkan 30 lapen Dhilmahan arong amekar Bindeswar Bhagat asopo Nitom Bhagat arta ningkan 28 atum aphan lamhoi kobonsi raikom saikhi arideng chebiponkoklun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.